أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Байгьакъиясги Ибну Аби Шайбатицаги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إنكم لا تسعون الناس بأموالكم، فليسعهم منكم بسط الوجه وحسن الخلق». Нужер хӀал кӀвеларо киналниги чиязе садакъа кьун, боцӀи кьун. Гьеб нужеда бажаруларо, абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедин бажаруларелъул, амма нужеда бажарула кинавниги чиясе гьумер битӀизеги, кинавниги чиясе гӀамал-тӀабигӀат берцинлъи бихьизабизеги, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьадуб цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабго хӀадис буго алъул риваят батӀияб: «إنكم لن تستطيعوا أن تسعوا الناس بأموالكم». Нужер хӀал кӀоларо киналниги чиязе, киналниги гӀадамазе садакъа гьабун, боцӀи кьун. «فليسعهم منكم السلام وحسن الخلق». Амма нужеда кӀола, амма нужехъа бажарула кинавниги чиясе салам кьезеги, кинавниги чиясда гӀамал-тӀабигӀат берцинлъи бихьизабизеги, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьаб рехсараб хӀадис нилъеда бичӀчӀанаха гьанисан, кинавниги чиясе садакъа кьезе нилъеда бажаруларила, кинавниги чиясе боцӀи кьезеги гьебги нужеда бажаруларила. Ай, хадуб аварагас гьаб кӀиябго цебе бицараб хӀадис баян гьабулеб буго цоги хӀадисалдалъун. Тирмизияс жиб бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «تبسمك في وجه أخيك لك صدقة». Дур вацасул, дур диналъул вацасул бадиве мун гьими, гьеб жо дуе садакъа бугила. Дов цебехун хӀадисалда бицанаха, кинавниги чиясе садакъа кьун, боцӀи кьун, гьеб нужеда бажарулареб жо буго гьеб. КӀоларо гьеб нужер, хӀал кӀоларо гьелда. Амма гьеб боцӀиялъул бакӀалда, гьеб садакъаялъул бакӀалда чӀола, букӀуна мун дур диналъул вацасул бадиве гьими. Я диналъул вацал, дие бокьун буго гьеле гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀараб берцинаб тӀабигӀат. Цин аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀараб суннат. Жив гӀадамалгун дандчӀвараб мехалъ гьесул букӀараб гьимиялъул бицине. Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, ГӀабдуллагь бин аль-ХӀарисица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم». Жинда вихьичӀо цохӀониги чи авараг гӀадин, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир гьими гӀемерав. Тушман батӀалъи вукӀа, тушман гурев вукӀа, асхӀаб вукӀа, цинги ургъел ккараб мех букӀа, дол Табукалъул гъазаваталде инчӀого гъоркь чӀарал, гӀузруги гьечӀого, гӀузру бачунги рачӀана хосухъе чагӀи, цо-цо чагӀи, цинги жо кӀалалъ бицаралда рекъон аварагас кӀалалде тӀамун тана, Аллагьас тӀамун тана гьезул иш. Цо-цоял рачӀана аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бугеб хӀалалъ бицун. Жодор хӀалихьалъиялъ, жодор гӀузруги букӀинчӀо, Аллагьасул Расул, жал гьедин рахъинчӀо гъазаваталъин абураб мехалъ, гьеб бакӀалдаги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьими букӀанила гьурмадаха. Ну, гьими букӀанила гъосул жаниб цо ццин бугеб. Кин бугонаниги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кидаго дандчӀвараб мехалъ, гъосул гьурмада гьими бихьулаанила. Элъцинги аварагасул хӀакъалъулъ сират хъварал, хьвада-чӀвадиялъул бицун хъварал, аварагасул хӀадисал рехсарал, мисалалъе, Бухарияс жиндир СахӀихӀалда отдельно, гъолъие баб, отдельно разделгицин лъун буго, цӀарги лъун буго «Бабу табассуми ва дихӀки». Аварагасул букӀараб гьими, аварагасул букӀараб релъиялъул абун отдельно раздел лъун буго тӀехьалда жаниб. Гьединго лъун буго ал-Имам Муслимица, радияллагьу гӀангьу. Элъ нилъеда бицунеб буго, цинги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб тӀабигӀат, гьеб кидаго жаниб ккураб жиндилъ, жакъа нилъеца цӀунизе хӀаракат бахъизе ккараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат букӀараблъи. ХӀакъикъаталдаги гьеб гьими абураб жоха, диналъул вацасда дандчӀвараб мехалъ гьими, гьеб жо буго къуватаб жо. Нилъеда бихьулаха цо чи диналъул вацасда дандчӀвараб заманалъ, гьимун, салам кьун дандчӀвараб мехалъ, нилъер цо ракӀ рагьун уна, нилъ роха-хинлъун лъугьуна, хӀатта жеги цо гӀиси-бикъинаб разногласие данде ккунгутӀи, цебехун ккараб гӀиси-бикъинаб жо букӀун батананигицин, гьагъабги кӀочола гъо мехалъ. Дур диналъул вац дуда гьимун дандчӀвараб заманалъ. Элъ гьаб гьимиялда хурхун гӀалимзабаз абулел руго цинги берци-берцинал рагӀаби, гьарулел руго берци-берцинал сифатал. Мисалалъе, цо кӀиго лъабго рехсела. Гьезул цояз абулеб буго: «Иннагьа ас-сихӀрул хӀалалу», гьими гьеб бугила хӀалалаб сихӀру. Жибго сихӀру, порча гьаби шаргӀалда хӀарамаб жо бугоха гьеб. Гьаб гьими абулеб буго гьез, гьеб бугила хӀалалаб сихӀру. Ай, мун цо сихӀру гьабурав киниги, гъо диналъул вац дандчӀван, дуда гьимун дандчӀвараб заманалъ, гъосухъун дур рокьукълъи букӀун батананиги, цебехун ккараб цо дандеккунгутӀи букӀун батананиги, дандчӀвараб мехалъ гьимун кӀалъайда гъов кинабго кӀочона. Рохахинлъун лъугьунанилъ, ракӀ рагьун унанилъ гъодинаб мехалъ. Цогияз хъвалеб буго: «Иннагьа татӀруду васависа шахӀнаи». Гьеб гьимиялъ цин жаниб бугеб рокьукълъи, гьеб жо нахъе бачахъулила. Цогияз хъвалеб буго: «Ал-ибтисамату гьия ал-лугъатул вахӀидату аллати ла тахӀтаджу ли таржаматин». Гьими гьеб бугила цохӀого цо, гьими гьеб бугила мацӀ, жиб хӀажалъулареб таржама гьабизе, жиб хӀажалъулареб перевод гьабизе. «Ва ла татавакъкъафу гӀала тафсирин», гьединго гьими гьеб жо бугила, жиндие тафсир, жиндие баян кьезе кколареб жо. Ай, диналъул вац дуда дандчӀвараб мехалъ, гьимун кӀалъайдал, гьимун салам кьедал, гъолъие кинабгӀаги перевод къваригӀунаро. Гъолъие кинабгӀаги цинги баян къваригӀунаро. Гъолъ уже жинцаго бицуна гъосул рекӀелъ дудехун бугеб отношение, дудехун бугеб хӀал, гъосул гъоб гьимиялъ къватӀибе кьола, гъоба перевод къваригӀунаро, гъоба баян кьезе кколаро, гъоб гьими чиясул нилъеде баккараб заманалъ. Ну, гьебго заманалъ цинги гьеб гьими гьечӀого цо букӀараб гьумергун, чи диналъул вац дандчӀвараб заманалъ, цо нахъехун ургъизе лъугьуна: «Вагь, щайдай гьав жинда гьадин кӀалъарав? Щайда гьадин цо гьими гьечӀого гьав жиндехун вугев? Цо ккараб жо бугодани жинда гьоркьо, лъицаниги мацӀ гьабун, гьадинаб бокьичӀониги пикраби раккула рекӀелъ, гьеб жо букӀунеб жо батила нужергиха». Гъоле гъодинаб цо пикраби раккула рекӀелъ, цо дандчӀвараб мехалъ, цо гьимиги гьечӀого, цо гьурмада нурги гьечӀого чи кӀалъалеб заманалъ. Гъодинабго къагӀидаялъ цинги гьимугун кӀалъайдал, гъолъ кӀудияб цинги асарги гьабула, ракӀги рагьун бачӀун, рохахинлъунги лъугьуна. Элъ Ибну ГӀуяйнат абулев чияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Ал-башашату масидатул къулуби». Гьеб гьумер битӀун кӀалъай, дандчӀвараб мехалъ гьими, гьеб букӀила ракӀазе гъураб къор бугила гьеб. Ай, дур ракӀ асир гьабулеб жо бугила гьеб гьими. Гъолъ мун кодов восулила гьимиялъ. Цо къиса бицине бокьун буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб ккараб, гьаб рехсолеб буго Ибну Гьишамица жиндир аварагасул сират, аварагасул хьвада-чӀвадиялъул бицараб бакӀалда, Фадалат бин ГӀумайр абулев чиха, Ал-Лайсию, мушрик вукӀана гьав, капурав чи вукӀана. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Макка бахъараб соналъ, дове Маккаялда вачӀунев вуго гьав авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀвазейила абун. КъотӀиги кьун, жиндиегоги къотӀи кьун, хутӀаразеги къотӀи кьун, жинца авараг чӀвачӀого теларин абун. Дов Маккаялде вачӀараб мехалъ дов вачӀунев вуго бусурбанчиясул сураталда, бусурбанчиясул куцмухъалда. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьав гьадинав вачӀине вукӀин бицун букӀана Жибрил малаикас, гӀалайгьиссалам. Гьасда авараг ватана дова КагӀбаялда сверухъ тӀаваф гьабулев. Гьанже вихьараб мехалъ, гьав аварагасда аскӀовеги гӀагарлъидал, аварагас асда гьикъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги: «Афадалат анта, мун дов Фадалатищила кколевила?» абун. Гьас абулеб буго: «Жив гьев вуго, я Расулаллагь», абулеб буго гьас. «Гьев вуго, дун гьев вуго Аллагьасул Расул». Аллагьасул Расулан ас абунаха гъов гуккизе вукӀине, жив бусурбанчи вугилан гъосда ккезе. Гьеб мехалъ аварагас асда гьикъулеб буго: «Маза кунта тухӀаддису бигьи нафсак?» Дуца дурго нафсалда, дурго рекӀелъ ккураб жо щибха бугебила абун. Бицун бугелъул аварагасда жив чӀвазе вачӀарав вукӀин. Гьас абулеб буго: «ГьечӀо щибниги жо, Аллагьасул Расул, дица гӀицӀго Аллагь рехсолев вугила», абун. Гьаб бакӀалда, жив чӀвазелъун вачӀарав чиясда аскӀоб нилъеца щиб жо гьабизе букӀараб, авараг гъосда данде гьимулев вуго. Дур рекӀелъ щиб жо бугеб, дуца Дудаго бицунеб хабар щиб букӀараб гьанив вачӀиналде?» – абун гьикъараб мехалъ, гъосда бицунха аварагасда, мун чӀвазе вачӀарав вугин абун. Гъосги абулеб буго, гуро, Аллагь рехсезе вачӀарав вугила абун. Гьеб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, данде гьимулев вуго. Гьагъа бакӀалда асир гьавуна гьав аварагасул гьаб гьимиялъ. Аварагас гъосда каранда кверги лъуна, абуна гъосда: «Истагъфириллагь». Мунагь чуре абун гьаре Аллагьасдайила абун. Гьанже гьав сахӀабияв лъугьанаха гъов, уже ислам босана гъос, гъоб сагӀаталъ гъос иман лъуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб мехалъ гьас абулеб буго, гъоб аварагас квер нахъе босингун цадахъ, жиндие гъоб сагӀаталде щвезегӀан гьевгӀан рихарав чи вукӀинчӀила. Аварагас квер нахъе босигун цадахъ гьаб халкъалъул махлукъаталъул жиндие авараггӀан вокьулев чи лъугьинчӀила абун. Гьанже гъосда аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицун бугелъул жив чӀвазе вачӀунев вукӀин. Гъов чӀвазе вачӀунев чиясдехун цоги-цоги чияс, нилъеца масалалъе гъодин лъазеги лъан, цо чи нилъ чӀвазе рачӀунел рукӀин лъараб мехалъ щиб жо гьабизе букӀараб, аварагасул тӀабигӀаталъул хал гьабе. Гъоло гъодинаб жиндир тӀабигӀаталъ асир гьарун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемер-гӀемерал чагӀи. Гьеб жакъа къоялъ цо хасго нилъеда гьоркьоб цо гьуинлъиги тӀагӀун бугеб заманалъ гьаб гьими абураб жоха. Цо нилъеца абулаха, ракӀ-ракӀалъулги букӀуна гьими. Цо букӀуна искусственныйги, ха, нилъеца ургъун баккизабураб гьаб искусственный букӀунгицинха. Гьаб жо жо гӀадлъи чара гьечӀо къваригӀараб жо буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат цӀунизе. Цо цебе-цебе гӀемерал данчӀвалаан тукабазда, цо смайликги лъун рукӀунаан, нужедаги халлъун батила гъоб «Улыбайтесь, это сунна»йила абун. Гъоб жо жакъад цӀидасан цӀи гьабизе ккараб, цӀидасан киса-кибего чӀвазе ккараб жо буго гъоб хӀакъикъаталдагиха. Гьелъ диналъул вац диналъул вацасе гьими. Цинги гьадинаб цо нилъеда гьоркьоб гьуинлъи тӀагӀараб заманалъ, мадугьал-мадугьаласе гьими. Рос чӀужуялъе гьими, чӀужу росасе гьими, гьаб целая проблема бугоха рокъоб жаниб. Гьадин бугеб мехалъ гьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат цӀи гьабизе ккараб жо буго. Аллагьас тавфикъ гьабеги, Аллагьас нилъер ракӀазда гьоркьоб рокьи-махӀаббат цӀикӀкӀинабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.